susah nanti tahu ya. Yang abang bu. Apa sekarang? Sekarang udah ibu caos. Karena bisa turun ke kamu. Gak bisa di zoom ini mah. Gak bisa. Iya. Coba. Ini maju di sini nih. Keren. Menambah tuh. Masa Dari YouTube kita bentuk kayak di modif nanti dikasih jadi bahan. oh dia mau buka dia doang. Ada file ininya PLP kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dhurriyyati wa alihi wa silsilati wa qulna qala syekh Abdul Qadir al-Jilani jami'an bi'an. Dinat asuk kan jamil malaikatin wa jamil malaikatin muqarrabin wa jamil anbiyan. Masuk ya. Katanya itu dorong. Wa jamil muassis sultan. Wa jamil muassis nahdlatul ulama. Wa jamil wa il arwah wa jamil Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ramun misalkan aya pertanyaan baca masuk lewat kamari ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa amaddana bi ulumihi amin. Wa rahmanul qudusul baisul muqtadi rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bi rahmatika la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. Mana tah? Nafisatun zorifatun. Su'ila ba'dul masyayikhi anin ni'amid dunya kam hiya. Nafisatun zorifatun. Utawi piro-piro masalah kang den endep agung dianggap bagus, dianggap enak gitunya. Suila den takon ba'dul masyayikh Suila den takon ba'dul masyayikh sopo sapali piro-piro masyayikh piro-piro syekh anin ni'amid dunya kam hiya. Anin ni'amid dunya saking piro-piro nikmat dunia kam iku opo hiya utawi iya ni'amid dunia. Fajaba maka ngajawab sopo ba'dul masyayikh bi annaha kalawan setune iya ni'amid dunya
Katsiratun iku akeh. La yuhsa iku ora katsiratun iku akeh la yuhsa ora diitung. Ada dua opo bing bilangane iya mana tah ni'amid dunya. Qala ta'ala ngandika sop Allah ta'ala wa in ta'uddu lan ngapun ngitung sira kabeh nikmatallahi ing nikmat Allah iku la tusuha iku orang ngitung-ngitung sira ing iya nikmat Allah. Jadi mau bisa dihitung. Walakin nan tetapi na'azamuha utawi leuwih agung-agunge iya ni'amid dunya inhisaru iku kagebag karingkes. Inhisaru iku karingkes ya a'zam fi salasati asya ing dalam telu piro-piro asya piro-piro perkara. Nah, dia ris ngomongkeun ya. Takbilun nisa sawiji nyium awewe. Aduh. Ai nyium lalaki nikmat henteu nikmat eta ge tapi ejeung awewe. Teu jeung awewe nyium awewe deui mah ngaranna molendah. Ulah in. Agus Dur. Salak fisa saya takbilun nisai sawiji ngambe nyium awewe. Kublah takbil teh mencium. Walam suhalan ngademok iya ing nisa wa idkhaluz zakari fi farji lan manjingakeun zakar fil farji ing dalam farji. Jelas sama teh tama. Oh mana qala syair min bahir rozaz min bahrir rozaz. Qala ngandika syairu sapa wong kang syair min bahrir rozaji saking bahar rozaz. Wa naimud dunya salasun tu'ta baru lamsun wa takbilun wa idhalu zakaru. Wa nimatud dunya lan utawi piro wani'amu lan wanikmatu lan piro-piro nikmat dunia salah satun iku telu tabaru iku den bilang-bilang iya salas. Lamsun sewiji ngademok wadon watak bilun lan ngambung wadon nyium wadon wa izhalu zakari lan ngamanjingakeun zakar. Wa qolal akharu lan ngandika sapa syair kang weneh. Nikmat dunia utawi piro-piro nikmat dunia salah satun iku telu tuhsoru den gebag den ringkas muntunyo gebag mah den ringkas. Nah eta mah bahasana jigana bahasa pegon demek kulit ngambung karo burung turu. Ayen tuh tulisan ada didinya. Taya. Demek kulit ngambung karo burung turu. Bareng lain bareng demek kulit ngambung karo bareng turu sare demek kulit memegang ngambung mencium karo bareng turu dan tidur bersama bareng. Tidur bersama. Aduh, Iin mesti Kan emang gitu tuh. bayanu tadbiril harsi utawi iki kubab hale tetep ing dalam mertelaken itu aya baban. Bayanu utawi iki iku pepertelaan
tadbirul harsi ngatur hars nan hars teh eta bercocok tanam. Apa? Wow. Aduh, iin. Qala wis ngandika al imamu sapa imam al-alamah Jalaluddin Abdurrahman, nyatane Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti fi Rahmah ing dalam kitab Rahmah. Ilam muruh temenan sira anal jima ing setuhune bercocok tanam laya suluh iku ora hasil laya suluh iku ora patut ya jima illa ing dal hijani. Nah, naon tah hijani? Kalimat baru deui tah. Mana leungit? Ingda hayajani anu maca hayajani anu maca hijani. Baca bae hayajani. Nanti dijelaskan apa itu hayajani. Deng gitu. Obah-obahe asyahwat syahwat. Jadi maksudna obah-obah syahwat eta dalam kondisi nan ya memuncak birahi serta siapna hijani syahwati memuncak ke birahi gitu kan, ma isti'dadil mani serta siap pes mani sperma. Ush ngomongkeun sperma puting-puting ye raing gara-gara ini request nah hayang ngaji ya. Fayam bagi maka suyogjane ayah rujahu. Fayam bagi ayah rujahu maka suyogjane ayuh rijahu. Ayuh rijahu ing yentah ngetoaken. Yakman ing mani. Fi halin ing dalam sanalika. Kama kaya oleh barang yahruju ngetoaken yakman. Yakhrujul fadlati ngetoaken yaman kama kaya oleh barang yukhriju lain yahruju yukhriju den etoaken dikaluarkeun al-fudlati. Maksudna yukhrijul fudlati itu mengeluarkan sisa kotoran. Nah, gitu bahasa yang mudah dipahami. Turahan yuhriju den etoaken al-fudlati opo turahan kotoran arodi tadinya kan arodi ati bil istigroi, jadi yukhrijul fudlata yukhrijul fudlata rodiata gitu bacana. Yuhriju den itu akan al-fudlata turahan arroidata ya sisa-sisa kotoran, maksudnya turahan kotoran. Bil istigrokoti bil istifrogoti apa nan eta bacana? Teh titikan urang mah. Bil benar bil istifrogoti. Kalawan ngosongaken. Kalmus halati tulisan lalemet. Kalmus hilati kalmusilati kaya piro-piro perkara kang murusake kayak dijelaskan pakai bahasa Indonesia nyoret beh lah mah. Fa inna fi habsihi dzalika dororon aziman. Fa inna maka setuhune fi habsihi iku ing dalem ngekere mani ing dzalika ing dalem nalika zalika mengkono haijani syahwat dororon bahaya ingka bahaya
dororon apane bahaya bisa gitu keke hasbihi pa opo bahaya aziman kang ageng kang gede wal muksiru minal jimai ayat endah deh ya wal muksiru minal jimai la yakhfa lan utawi wong wal muksiru lan wong kang ngakehaken minal jimai saking jima la yakhfa iku ora samar la yakhfa iku ora samar haramuhu lain pakai hak letiknya pakai hak besar haramuhu opo pikune iya muksiru minal jima sarian halekang cepet sarian cepet wakilatu kuwati hilan kidike kuwate iya muksiru minal jima wal zuhuri syaibi lan pertelane syaib nan syaib teh uban nya kadinya Lin henteu katuncal kan jangan-jangan aku katuncal ieu nya syaib eta tua fihi ing dalam ia muksiru minal jima walil jimailan iku tetap kedua jima kaifiatun utawi kaifiat atau cara wahyalan utawi ia kaifiat antas talkia iku yentah turun terlentang gitu belah bingung mencari kalimat anu bisa di ieu kena almar'atu sopo wadon ala zuhuri ing atase gegere iya mar'ah wa ya'luha lan ngadukuraken iya ing iya mar'ah nah ini sudah masuk ke kaifiat ala zuhuriha ing atase gegere salah lain dukur gegere zukur zuhuriha gegere iya mar'ah wa ya'luha ar-rajulu bingung ngebahasakeun ayeuna karena sudah begitu intim ngaluhure ing iya mar'ah ar-rajulu sapa wong lanang min a'laha saking arah duhure iya mar'ah wala khairun mana sih leungit wayak luhar rojulu terus nan kadituna min a'laha bener iya. Wala khairun lan ora khairun iku bagus fima ing dalam barang ada kang ngaliyani opo ma tadinya kan bener ente si tatu geus encan diterangkeun mata tuh ieu bae muap bae ala wa kana minal hayati wala yulaibuha mula abatan khafifatan kadinya lumpatna walil jimailan iku tetep kude jima kaifiatun iku kaifiyah wahia lan utawi kaifiyah antas talqiya iku yentah terentang almaratu sopo wadon ala zuhriha ing atase gegere wadon wa ya'luha lan ngadukurakeun iya ing iya wadon ar-rajulu sopo wong lanang min a'laha saking ala duhure iya wadon wala khairunan ora bagus fima ing dalam barang ada kang ngalawiati zalika ing mengkono mazkur minal hayati saking hayat tata cara sumayula ibuha maka kari-kari yula ibuha bermain ha ing iya mar'ah mula abatan khafifatan kalawan permainan khafifatan kang
khafifah kang ringan. Jadi yulaib itu mula'abah teh bermain-main, bercumbu gitunya bahasa orang nama. Gitunya. Minad dhammi saking ngarangkul wa takbilan mencium wa nahwi zalika lan saliyane dalika mengkono-mengkono kang den tutur hatta idza hadarat sehingga idza tatkala hadarat hadir gitu kan. Alias memuncak sahwatuha opo sahwate iya mar'ah tak gitu karak didinya aulaja wataharroka gitu. Maka ngaleboaken memasukkan maka ngaleboaken anu dilebokeun kadinya iya yulaib gitu kan ha ing ya zakar ngaleboaken iya mulaib ing zakar gitu watah rukulan ngobah-ngobahaken mana balik domirna leungit iya yulaib fa idza sobba maka tatkala sobat teh wa idza soba kadinya nya fa idza soba maka tatkala soba ejakulasi almaniu opo mani naon ya bahasa Jawa ejakulasi falayanzi'u maka aja tadi teh nu kamari disebutkan azl falayunzi'u maka ora mencabut ya rojul bal yasbiru balik tah sabar ya rojul saatan ing dalam beberapa saat ma'addommi serta memeluk al jayyidi tadinya dit benar ente al-jayyidi ma'adomil jayyidi serta ngarangkul al-jayyidi kang bagus laha kedua iya mar'ah fa idza sakana maka tatkala meneng jismu opo jisime iya balik domir kada kamana eta fa idza sakana maka tatkala meneng jismu opo awakna si rajul tadi sukunan kalawan meneng aziman anu bener gitu kan kang agung mas aziman yang bagus gitu naza'a maka nyabut iya rajul gitu wa malalan mengo iya rojul ala yaminihi ngatasé ki tengen kiwa tengen tangan kanan sisi kanan ala yaminihi ngatasé sisi kanane rojul hinan nazi ing dalam nalika mencabut diberenya ota ini biasanya menghasilkan anak laki-laki. Faqad zakaru maka teman-teman zakaru ngelingaken ya ulama anna dzalika ing mengkono-mengkono zalika kang den tutur mimma saking barang yakunu kang ana bihi kalawan iya ma alwaladu bi yakunu kang ana bihi kalawan iya jima alwaladu opo anak dakarun wong lanang balik deh mana tadi faqad zakaru maka teman-teman zakaru ngelingakeun ieu ulama nazalika ing mengkono-mengkono tadi teh malu ala yaminihi mimma iku saking barang yakunu kang ana bihi kalawan iya ma alwaladu opo anak zakaron iku lanang wayam sahanilan ngusap wayam sahani lan ngusap ing
tadi teh ya bingung menjelaskeun aya. Ing dakar lan. Aduh, aing lieur ngajelaskeun narok. Wayam sahani lan nan tadi teh ngusap. Wayam sahani lan ngusap ing iya dakar lan farjun. Nah, iya ulah iya. Ya. Ya harus diingatkan. Farjahuma ing farji karone iya dakar iya lanang lan rojul bihir kota ini kalawan tisu loro nan kain atau tisu nya atau lemek gitunya pokoknya mah eta beh nadifata ini kang bersih karone lirojulin iku tetep kuliah du rojul wahidin kang sawiji walil mar'atinan iku tetep kudue mar'ah wahidin kang sawiji walayam sihani lan ora walayam kadinya lin walayam sahani lan orang ngusap karone iya lanang lan rojul bihir kotin kalawan tisu atau gombal wahidin kang sawiji fa inna dzalika maka setuhune dzalika mengkono yam sihani bihir kotin wahidin yurisu iku ngawarisakeun al karohata ing sengit wa ahsana lan leuwih bagus-bagus al jima'u jima wa ahsana lan utawi leuwih wa ahsanul jima'i lan utawi leuwih bagus-bagus jima ma iku barang yang akibuhu kang ngiring-ngiring yo akibuhu ma ing barang yukibuhu atau yuakibuhu terserah macan aku kumalos teh harokatan ieu tapi nu bener mah yukibuhu ma ing barang wa ahsanulan luwih bagus al jima wa ahsanul jima ilan ngabagusakeun jima ma ing barang atau wa ahsanul jima ilan leuwih bagus-bagus al jimau opo jima ma iku barang yu akibuhu hade dong gitu kang ngiring-ngiring nasyatun yu akibuhu kang ngiring-ngiring hu ing iya jima nasyatun opo agresif wa toyibun lan toyib bagus wa toyibun nafsin lan kerelaan hati gitu belah wabakilan keri wabakia sahwatin lan kerine sahwat wasyurruhu ma yu'kibuhu datun wasyuruhu lan leuwih ala-alane balik domirna ka mana bingung leungit wasyarruhu atau wasyurruhu lan utawi leuwih ala-alane iya jima ma yu'akibuhu ma iku barang yu'akibuhu kang ngiring-ngiring hu ing iya jima datun iku ro'dah gemeter wadoikun nafsin sempit rodun eta ngiring-ngiring ing iya emak rodatun gemeter wadoikun nafsiran rupeke ati wa mautu a'doi lan matine mati rasanya lan matine anggota piro-piro anggota wa ghasyianun lan pingsan wa ba'du syahsyin wa bughdu syakhsi lan marah ing wong alman kuhi kang den nikahi fa ing kana maka lamun ana iya wong mahbuban iku kang den demeni fa hadza maka utawi iki fa hadzal qadri maka utawi iki qadar kira-kira kafun iku kang nyukupi
fi tadbiril aslahi ing dalem ngature perkara kang leuwih bagus minal jima'i saking jima. Ya kuari adabul jima. Adabul jima. Utawi iki iku bab hale tetep utawi iki iku bab adabul jimai utawi iki iku adab jima. Adabul jimai utawi iki iku adabe jima. Kudu bae di bulak-balik. Adabul jimai utawi adabe jima salah satun iku telu. Qoblahu ing dalam sadurunge ia jima. Adabul jimai utawi iki iku adabul jimai utawi adabe jima salah satun iku telu. Qoblahu ing dalam sedurunge ia jima wa salah satun lan telu haluhu hale ia jima. Wa salah satun lan telu ba'dahu ing dalam sawisene ia jima. Gitu. Ama salah satu anapan utawi telu alati kang qoblahu ing dalam sedurunge ia jima fatakdimu maka iku maka ngadingingaken al mulaabati bermain-main mulaabah gitunya. Jadi udah langsung diabuskeun permainan heula. Liatibu darapon yentah. Nah lihat tibutnya. Darapon yentah yatibu qalbu zaujati darapon yentah apik qalbu zaujati opo ati istri. Watayassaru muraduha lan mudahe pangarepe iya non ya balik domir ka mana eta loba ting domir jadi lieur ente si ira fakon sakonan salima mayakunu bihi alwaladu zakaron mana tadi teh kok leungit sih di dia mah mana tadi nanu can di ian muroduhanya sehingga watayasaro murodiha hatta idza ala nafsaha diur yo bahasana. Jadi orang kudu milih-milih supaya bahasa ieu tidak terlihat vulgar gitu kan. Mana tadi leungit ieu balikna kana ieu bae zaujah murodna kana jaujah muroduha opo pangarepe ieu jauzah hatta tatkala iza ala tatkala ala nguasani megap-megap gitu kan. Aya megap-megap eta ayang ke si istri. Ala nafsuha opo nafase iya zauja wa kasru qalqalaha lan akehe qalqalaha wasanatu muraatu hali hatta idza ala nafsa wa kasru qalqalaha lan wa kasru qalqalaha wa talabat iltizamur rajuli dana minha gitu kan. Hatta idza ala sampai ketika suami menguasai
ala nafsan menguasai gitu kan. Nafsan ing awak-awakan wakasru kolkolaha lan menggeliat atau banyak kolkolaha meminta dekapan suami watolabat iltizama kumahanya ngajelaskeuna intinya bahasa Indonesia na doang kieu hatta iza ala nafsan sampai ketika suami ini mampu menguasai semua nafsuna gitu kan gitu. Jadi tidak naon tadi hatta ida alanya amma salasa qalbu fatakdimul mula abal yaitu berzojo wa taysiru muroda hatta iza ala nafsa. Jadi amma salah satun allati qalbu adapun ada 3 sebelum melakukan jima adalah pertama fatakdimul mula abah mendahulukan mula abah atau rayuan dengan cara mencium liati bakol bazauja supaya hati si istri senang gitu kan wayata saromurodaha sehingga ketika napas istri tidak teratur mudah gitu nan apa yang diinginkan oleh istri eta kanyahuan dong kumaha ta iza ala nafsaha dan jantung berdetak dengan cepat. Nah, iza ala nafsaha wa kasrokol kolaha maka mulailah suami melakukan jima gitu. Gitu maksudnya mah. Kumaha eta membahasakanna dengan bahasa Jawa. Karena muter-muter gitu. Gas urang di manaan make Jawa bete kunanan. Hatta iza ala tatkala iza ala megap-megap nafsuha soopo napase iya wadon wakasru kolkolaha lan akeh kolkolahe iya wadon kayak dijelaskeun ta kolkolah watolabat lan nyupri iya wadon iltizama ingarang kule arrojulu sopo wong lanang danaha maka marek ya rojul minha saking ya wadon gitu kira-kira bahasa Jawa nama. Kolkolah eta lamun dijawakeun urang mah puyang payengane wadon gitu. Liur kan karak manggih kan bahasana lain. Wasaniatulan utawi kang kaping done muroatun iku ngareksa halal jimai ing tingkah jima fala yatiha maka ora nekani iya jima baik iya fala yatiha maka ora nekani iya fala yatiha maka ora nekani jima rojul ing wadon gitu kan. Wahiyalan utawi iya wadon barokatun iku kang jerum barikatun lain barokatun barikatun iku kang jerum li anna dzalika yasyukku alaiha li anna dzalika karena setuhune dzalika mengkono ya'tiha wahia barikatun yasyuku alaiha iku ngabotaken iya dalik alaiha ingatase rojul mar'ah barikatun eta kang jerum teh maksudna naon berlutut aw alajan biha atawa ingatase lambunge iya jaujah li anna zalika karena dalika mengkono ya jambun yurisu iku nekaaken iya dalik atau ngawarisaken iya dalik wajaa lan lara lempeng wajaa lain wajaa au ala janbiha tawa ing atase lambunge iya marah li anazalika kaya karena mengkono-mengkononan dalika iya janbun yurisu iku ngawarisaken atau menyebabaken waj'al hasiroti nyeri apa menyebabkan sakit pinggang gitu belah lara iya lara naon pinggang
wala yaj'alaha lan aja anda diaken si iya rojul ing iya mar'ah ing iya wadon eta jaujah fauqahu ing dukure iya rojul liana dalika karena mengkono iya fauqa yurisul i'tikor iku menyebabkan i'tikor kencing batu i'tikor eta bal baliktah mustakliyatun bal baliktah mustakliyatan bal baliklah mustakliyatan dalam kondisi terlentang ropiatan hale ngangkat rijlaiha shikil lorone iya zaujah fa innahu maka setuhune mustakliyatan rofiatan rijlaiha ahsanu iku posisi kang luwih bagus ahsanu hayatin iku luwih bagus-bagus hayatin tingkah aljima ijima fa awaluha maka utawi kawitane iya jima kadinya lain wasalisu salah mana leungit dia tuh sarua mana leungit sok itu tala yurisul i'tikor iya halaman 9-10 tadi yurisul i'tikornya bal balikan musaili rafi'atun rajula fa in ahsanu hayatu aljima wasali sulan utawi kang kaping 3 muraatu waqti iku ngeroksone wa muraatil waqtil jimai muraatul waqtil jimai iku ngeraksa waktu jimaai waktul ilaji tegese waktu ilaji ngalubangan ilaji memasukkan maksudnya penetrasi ilaji itunya bitawidhi kalawan maca auzubillahi minasyaitonirrajim wa tasmiyah lan maca bismillah wa haka nantahaka teh wa haqi zakari lain haka wa haqi zakari lan ngosok-ngosok adzakari zakar bijawani bil farji kalawan piro-piro arah-arah farji jadi di sekitar farji gitu maksudnya wa ghamzi sadaini ya eta bener henteu wa ghamzi sadaini lan meremas payudara kumaha eta bahasana kan lieur milihan bahasa tita tadi pusing wanawi zalika lan mengkono kang den tutur kang den mazkur wa haka zakari bijawani bil fajri farji wa ghamri fadaini kitunya wa mimalan barang yahruku kang ngobahaken ya ma syahwataha ing syahwata ya zaujah wa ammal latilan anapon allati piro-piro nan fi halil jima'i wallati wa amalati lan wa amalati make wa aman teu pakai kan wa amalati lan anapon utawi allati fi hala wa amalati fi hali jimailan anapon utawi piro-piro etika saat bersenggama gitu bae meje fa awaluha maka utawi awale iya etika bersenggama kaunu iku ana aljuhdu pahyah biriadotin kalawan riado latihan fisumti ing dalam meneng wa tarfiki lan tarfik fisumtin wa tawakufin apa wa tarfiki
Bener teu? Redaksina, nah nu bener. Watarfiknya kan? Bener teu? Watarfiki, fisumtin watarfikin kan? Wow, Hah? Taufik. Wataufik, bedanya. Oh gitu. Fa'awaluha maka utawi kawetane ya etika jima kaunul juhdi iku anane payah biriadotin kalawan latihan fisumtin watarfikin dan sumtin tidak banyak bicara yang tidak perlu meneng fisumtin yang dalam meneng. Fisumtin ing dalam meneng watarfikin lan alon-alon asania tu utawi kang kaping telune fi tahammuli iku tetep ing dalem fasaniatim wasania tulan utawi kang kaping done fi tamahuli bener ente tamahuli saruhan tulisana fi tamahuli iku tetep ing dalam tamahul menahan ejakulasi. Kumaha coba bahasa Indonesia na jadoang kitu eta ingda buruzi syahwatin ing dalam narikane pertelane syahwat hatta yastaufi sehingga amri nohoni ya syahwat inzalaha lain inzaluha inzal teh naon ya inzal metune inzal si jauzah teh ya inzaluha tuh kan manehana nama pugu keur dihalus-halus bahasana inzaluha metune eta wadon metu manine wadon fa inna dzalika maka setuhune zalika mengkono iya tahammul yurisu iku ngawarisakeun atau nekaakeun iya zalik al mahabbata ing mahabbah ing cinta laliri nu ngajelaskeun lamun geus nikah nu ngadengekeun can nikah kumaha coba kita tadi urang mikiran kira-kira bahasa apa yang mampu dipahami ku dari kumararane ya fil kolbing dalam hati asali satu tawi kang kaping telu ala yasraing yentah ora terlalu cepat gitu bihroji zakari kalawan metu ngetoaken zakar ing daisa sing dalam narikane kerosone terasa gitu kan syahwat bima iha kalawan manine iya wadon fa innahu maka setuhune iya tadi teh la yasro'a tadi teh yudha'afu iku ngapesaken ya yasro'a azzakaro ing zakar wala ya'zalulan ora melakukan azl nyopot gitu kan benernya walaya zalulan orang ngazl ia lanang ya rojul gitu kan anha saking ia zaujah ma'ahu opo ma'ahu ing manine ia rojul li anna zalika karena setuhune mengkono ya yu'zal ya durru iku melarani ya biha melarani ya dalik biha kalawan iya tadi teh ya wadon wa amma salah satu jaujah wa amma salah satu lanana pon utawi salah satu telu alati kang ba'dahu ing dalam sawisene iya jima fa awaluha maka utawi kawitane iya salasah amrun iku perkara amru zaujah iku perkarane jauzah bin naumi kalawan turu ala yaminiha ing dalem yaminiha nan arah tengene iya rojul liyakuna darapun yentah anal waladu opo anak dakaron ing lanang
insya lamun karep Allahu sopo Allah eta ge mun Allah nakarep mun diizinan ka Allah. Wa in numta lan lamun namut lain numta. Benar kadinya nya sok telok sarua. Wa in namat lain numta namat. Wa in namat lan lamun turu ieu si awewe alal aisari ngatasé wilayah kenca apa kiwa yakunu ikono alwaladu opola anak unsa iku wadon hasaba kalawan milang-milang maktadothu soalna alifna ulah dibaca aya 2 ya nu hiji alif saenggeus ma nu satu alif atau tete disebutnya hamzah wasol. Maktadothu ing dalam barang iktadothu kang netepaken ing ma yang sudah dihukumi itu bengges. Mana tadi leungit maktadothu leungit ing barang iktadothu kang wis netepaken ing ma atajribatu apa percobaan. Oh gitu. Jadi sebagaimana yang telah dicoba. Asalnya tuh tawi kang kaping done ayakula iku yentah ngucap ya rojul adzakaro. Aduh kerek ngomong naon deui ieu lalaki kuloba omong ieu lalaki perang saingnya. Alwarid ayakula suami mengucapkan asaniatu tawi kang kaping do ayakula iku yen tah ngucap ya lanang adzikro ing zikir alwaridi kang kawarid yang sudah diajarkan gitunya mun cek urang mah ing dadzalika ing dalam mengkono tadi teh ngaji mah ing dalam mengkono ing zalul mani ketika keluar ci mani fi nafsihi ing dalam atine iya rojul wa huwa lan utawi iya zikir tadi teh alhamdulilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Alhamdulillah utawi sakabeh puji lillahi ku tang tu kudu Allah allazi kang khalaqa wis nyiptakeun ya allazi minal ma'i saking mani basyaron ing manusia pajalahu maka ngadadiakeun ya Allah ing basyar nasaban ing nasab wasihron lan jujuduhan wakana lan ono rabbuka opo pangerane sira qadiron iku kang kawasa sali satu utawi kang kaping telune alwudu iku wudu ida roda tatkala karep ya lanang aya nama ing yen tah bobo ya lanang wa huwa lan utawi iya tadi tesi wudu sunatun iku sunah wagos salah lan ngabasuh wagos salah lan ngawasuh dakarohu ing dakare wagoslu bae ulah wagos salah wagoslu dakarohu lan ngawasuh dakarna si lanang tadi teh iza aroda tatkala aroda ngarepakeun ieu lanang aya udah ingin tah balikan deui ngulangan deui ngabalene ieu lanang ilaiha maring iya wadon ilaiha maring iya jima ilaiha maring iya penetrasi deui geus tah sakitu bela lieur bisi kaburu tamat engke hayang gerak kawin sabaraha lembar deui rok 1, 2, 3 aja. Nah, loboknya amat. Coba mana dulu? 2. Tuh, sok ngaleulewihan. Sok ngaleulewihan. 2,5 aja. Tadi teh di mana urang? Nafis. Ti mimiti. Iya, itu. Nafisatun dori fatun. Tah, ia adalah sesuatu yang nafisatun dori fatun disebutna.
Su'ila ba'dul masaih, sebagian masaih pernah ditanya, apa sih gitu kan, tentang berapakah banyaknya nikmat Allah di dunia itu gitu kan. Fajaba bi annaha kasirotun, lalu dijawab sebagaimana masaih tadi itu menjawab bahwa nikmat Allah itu di dunia banyak sekali. Bahkan tidak bisa terhitung. Kumacena dalilna bismillahirrahmanirrahim wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun dihitung nikmat Allah itu maka tidak akan bisa kita menghitungnya saking kula-balobana. Tetapi perlu diingat nikmat Allah yang paling utama itu selain nikmat jima ya, karena kita disebutnya keur ngajima ya orang keur ngomong ngaji bab jima gitu kan. Tah, makanya kenapa lamun orang keur ngaji bismillahirrahmanirrahim eta bismillahi ay la bi ghairihi arrahmani ay al munimi bi jalailin ni'am. Tah, makanya didinya bismillahirrahmanirrahim bismillahi ay la bi ghairihi arrahmani ay al munimi bi jalailin ni'am. Apa itu jalailin nikmat? Kan nikmatil imani wal islam, nikmat iman wal islam adalah jalailin ni'am. Baru setelah itu haddati syam'i wal basori wal jamali itu kan. Nah, tetapi di sini dijelaskan setelah nikmat iman dan Islam, tapi sebenarnya sekalipun seseorang itu tidak iman dan Islam tetap mendapatkan kenikmatan di dalam berjima gitu kan. Nah, tapi alangkah bagusnya adalah orang Islam yang sudah menikah kemudian melakukan jima. Eta adalah nikmat yang terbesar dibanding nikmat-nikmat lainnya. Si iin langsung ngahulang. Gitu. Mana pertama takbilun nisa, yaitu adalah mencium istri. Kemudian bersenggolan kulit dengan istri, didemok, dicekel doang kieu. Aduh, iya kulit mani alus, kulit nasaha, kulit na eneng, pikeun saha, pikeun astagfirullahaladzim. Gitunya. Mani ampun ya Allah, ya nikmatna gitunya. Aduh. Lah terus yang ketiga adalah berjima. Sebagaimana yang dikatakan syair nikmat dunia salah sunta. Mana seorang penyair berkata, gubahan syairana bahar rozaz. Mana nikmat dunia ada tiga. Yang pertama naon cenah? Nan dia didinya nak salasun tu tabaru. Pertama lamsun itu memegang, mencium dan memasukkan zakar gitu kan. Ada lagi tapi ini menggunakan bahasa Jawa. Mana nikmat dunia salasun tuh soru demek kulit ngambung karo bareng turu. Eta. Jadi memegang kulit gitu kan, diusap gitu kulitnya, makanya awewe kudu loba make naon hand body. Tapi lalakina ge lamun teu make hand body geradakan wal ngeunaheun ngarang dicekelna. Berarti yang harus menggunakan hand body dan perawatan tubuh bukan hanya perempuan tetapi oge laki-laki supaya dicekelna saling menguntungkan. Coba lamun misal kena awewena halus kulitna aing gepek lalakina jerawatan. Apan awewe ge kan punya yang namanya perasaan, punya yang memiliki sahwat. Sahwatnya apa coba? Pengen megang kulitnya. Ayang dibelai ku si ayang gitu kan. Ayang aku boleh enggak ngebelai? Boleh. Barang dibelai cenah ternyata kulitna naon? Geradakan. Ih, bete henteu awewena. Bete. Makanya sebetulnya perawatan itu tidak melulu harus kepada perempuan, laki-laki ge kudu. Ih, kumaha jinganan aing malalir gitu kan. Nah, bab ini akan menerangkan mengatur atau kaifiat carana berjima di dalam Islam. Al-Imam Al-Alim Al-Alamah Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti berkata di dalam kitab Ar-Rahman fi Tibbi wal Hikmah.
i'lam gitu lagi. Annal jima'a, ketahuilah bahwasanya jima tidak baik kecuali saat gemuruhnya syahwat. Jadi lamun misal kena jima eta teu boga syahwat ge moal endah. Nu hiji yang satu sudah pengen, sudah dalam kondisi di dina otak yang geus hayang yeuh gitu kan. Yang satu belum terangsang acan. Itu pasti akan merugikan salah satunya. Makanya berjima itu kedua-duanya harus dalam kondisi gemuruh syahwat gitu kan. Ya. Yang harus mengeluarkan mani laki-laki saja apa perempuan saja? Atau laki-laki ge kudu ngaluarkeun, awewe kudu ngaluarkeun. Ulah lalaki bae abong-abong mani tangan boga lalaki sehingga yang hurujul mani identik dengan laki-laki. Padahal ketika perempuan itu sudah orgasme itu pun sama, artinya perempuan mengeluarkan mani gitunya. Jadi tidak baik, bahwasanya jima ini tidak baik kecuali saat kondisi keinginan yang kuat syahwat disertai tersedianya mani yang cukup dalam tubuh. Makanya di saat itu sebaiknya mani itu harus dikeluarkan seketika. Makanya kan lalieur sok aya jelema isna situ jelema pamarahan behos eta mancan dibelai yo. Nah, kan gitu nya. Kan sok aya istilah eta artina encan mengeluarkan hasrat batinna. Tah, makana wajar lamun lalaki kagoda ku awewe gitunya, padahal awewe nah henteu ngagoda dan kondisina awewe loba korban, wajar karena lalaki mah tidak memiliki media selain mengeluarkan air mani. Ari awewe mah mengeluarkan media itu setiap bulanna dengan cara head. Itulah kenapa diharamkan bagi laki-laki menggunakan emas, karena tidak ada media untuk mengeluarkannya. Karena emas itu ketika nempel di tubuh itu akan diserap, sehingga lah enggeus diserap gitu kan, lamun itu penyerapannya tidak dikeluarkan bahaya gitu. Tapi perempuan mah sudah ada head, sehingga ketika ada head itu torojol dikeluarkan. Makanya wajar ketika darah head itu bentuknya hitam, karena nan isina kotoran kabeh gitunya. Nah, seperti halnya kotoran-kotoran dalam tubuh ini kan kudu harus dikeluarkan gitu dengan memakai urus-urus. Sebab mani yang seperti itu gitu kan, bila tidak dikeluarkan atau tidak disalurkan maka akan terjadi bahaya yang besar dari tubuh gitu kan. Makanya bahaya ketika seseorang hasratnya sudah tinggi, sudah siap maninya, siap dikeluarkan, tetapi tiba-tiba tidak bisa dikeluarkan. Paleng babalik karena awak sehat. Makanya kenapa salah satu kesehatan badan itu lewat menjima. Kan kemarin sudah dijelaskan beberapa penyakit yang bisa disembuhkan dengan jima, termasuk penyakit jantung. Tetapi wa muksiru minal jima ila yahfa. Dan orang yang terlalu sering melakukan jima maka tidak samar kepada si orang tersebut yang tukang jima itu gitu kan. Dia akan cepat kelihatan tua lamun bekitu ngajima sapoe misalkan 50 kali. Tak gampang kolot. Sehingga lemah awaknya. Engke akhirna uban ngorakene geus loba uban. Nah, kaciri kan ngorakene cenah soba aduh aing geus boga uban badeng tukang ngajima padahal henteu sih. Gitu kan. Walil jima kaifiah, dan untuk jima ini di dalam Islam ini memiliki tata cara sendiri. Mana? Yo perhatikan tuh, dengekeun. Lamun dek ngajima begini carana tuh. Pertama antas talqiyah, apa yang harus dilakukan? Seorang istri harus terlentang, sarenat nang kara gitu kan. Melumah muncek bahasa Jawa nama. Ala zohriha, dan seorang suami ini berada di atasnya gitu kan. Nah, jadi posisinya perempuan terlentang di sini, laki-laki pas aya di dia di luhurna gitu kan. Selain cara tadi teh tidak ada cara lain untuk jima yang lebih baik. Makanya disebut nanan tadi kamari teh disebut gaya misionaris. Eta gaya yang paling unggul gitu kan. Makanya ada di dalam nomor 1. Nah, lalu apa yang terjadi? Mula abah ulah langsung diasupkeun. Harus mula abah dulu, yaitu bermain-main, merayu. Neng, ya pipi pikeun saha? Ini pipi punya siapa? Punya neng. Buat siapa? Buat cium gitu kan.
dicium. Mula abah itu salah satunya ngeleketek, ngeleketek menggilikitikin gitu kan. Nah, suami menggeligitiki istri atau istri menggeligitiki suami, digegel siling gegel. Ulah siling gegel sampai kagetian, ngaranna moal jadi eta mah. Ngagelegetek gitu kan, menggeligiti siring gegel, saling gigit mesra, ulah gigit greget, gigit manja. Trauma yang ada digigit beneran mah. Badeng ini orang apa zombie gitu kan. Ya gitunya, siling gegel, terus mengusap kepala, diusap-usap, sayang, aduh anak ayah. Kok eta juga kana anaknya. Sayang gitu kan, dicium, dirangkul gitu kan. Nah, pokoknya mah dicium bibirnya, dicium lehernya, pokoknya carilah kesepakatan atau aktivitas-aktivitas yang bisa membuat suami dan istri ini muncul kurang tema sahwatnya memuncak. Tapi yang paling penting adalah sahwat istri harus memuncak. Karena kalau sahwat istri tidak memuncak, posisinya tidak terangsang, cairan itu tidak akan keluar, ketika mau dimasukkan tetap sakit. Makanya itu harus perempuan, kenapa istrinya itu harus memuncak juga. Nah, baru sang suami melakukan jima. Faidah sobal mani, dan saat mani sudah tumpah, ini maksudnya ketika kondisi si perempuan sudah orgasme, laki-laki sudah orgasme, artinya si mani itu sudah masuk ke dalam serviks. Jangan dulu buru-buru diangkat, jangan buru-buru dicabut. Tapi ada yang harus diperhatikan, suami tidak boleh mencabut kemaluannya, zakarnya di dalam farji perempuan gitu kan, ketika si suami belum mengetahui ini perempuan sudah orgasme atau belum. Kalau si laki-laki itu posisinya sudah orgasme duluan dan meninggalkan perempuannya dalam kondisi belum orgasme, lalanjung awewe langsung memarahan dosa eta. Itu termasuk juga menganiaya perempuan. Karena kenapa? Perempuan oge manusia. Perempuan juga punya hasrat, perempuan juga punya nafsu, keinginan. Nafsu yang boleh ditumpahkan itu ya hanya pada saat pernikahan. Jadi tunggu, kalau bisa orgasmenya berbarengan. Tapi kalau misalkannya takut mengecewakan, biarkan dulu istrinya yang melakukan orgasme, baru laki-laki orgasme. Tapi kan orgasme tidak bisa dikontrol, betul. Maka biarkan perempuannya dulu untuk merasa puas orgasme duluan. Laki-laki kan tahu kapan dia akan orgasme, baru kemudian laki-lakinya ngambat tidinya langsung itu orgasme. Makanya jangan dulu ditumpahkan terburu-buru mengangkat kemaluan si laki-laki. Tapi si laki-laki ini harus sabar sesaat dengan cara ketika si laki-laki guys orgasme, atau perempuannya dulu misalnya orgasme kan, orgasme itu cuma selewat doang gitu, tapi puasnya nauzubillah gitu kan. Ketika orgasme keluar gitu kan, si awewe kan dalam kondisi tidak badana, seluruh badan, sekujur badannya itu tidak tidak terkontrol. Lalaki kudu ngadekap, nganaon, menenangkan gitu kan. Wis eta kan teu karu-karuan. Eta nikmat eta. Anu geus mah nuncan mah karunya adalah belon gitu kan. Lalaki pun sebaliknya, ketika misalkan sudah angkat gitu kan, keluar gitu, ulah langsung diangkat gitu. Tapi dipeluklah si istri nak erat-erat. Nah, di istri nak erat-erat tapi pelukan-pelukan kasih sayang gitu. Karena si laki-laki pun membutuhkan waktu untuk sampai dalam kondisi normal gitu. Nah, kan artinya orgasme itu kan sudah melepaskan nafsu kita itu. Itu setelah tubuh si suami ini tenang, maka dia baru mengangkat zakarnya itu dari farjinya perempuan. Setelah itu apa yang harus dilakukan? Misal kena posisi laki-laki di atas ya, orgasme. Misalkan laki-laki ya awewe orgasme, gitu kan, langsung keluar gitu kan. Apa yang harus dilakukan? Pastinya kalau sudah tenang, sudah ngerangkul istri, sudah tenang, sudah
ke bawah gitu kan, sudah dicabut, apa yang terjadi? Ke sini apa ke sini? Ke sini itu ke kanan, ke sini itu ke kiri. Rencanakan dulu. Hayang naon? Apa yang diinginkan, anak laki-laki atau anak perempuan? Kalau misalkannya ke sini, blek tidur ke kanan, itu laki-laki. Blek ke sini, perempuan. Makanya itu ada hikmahnya. Makanya condongkan badannya ke arah kanan kalau pengen laki-laki. Sebab para ulama hikmah faqad zakara anna dzalika mimma yakunu bihil waladu. Nah, sebab para ulama hikmah itu pernah berkata, cara seperti itu mencondongkan badan pasca mengalami orgasme gitu kan, ke arah kanan saat mengangkat kemaluannya, ini dapat menyebabkan mempunyai anak laki-laki gitu kan. Setelah itu ya, keduanya baik si istri maupun si suami ini mengusap kemaluannya masing-masing dengan tisu yang bersih atau kain yang bersih. Ulah jangan satu tisu pertama diusapkan dulu karena boga pamajikan, karak diusapkan karena boga lalaki ulah karena basah itu. Karena kondisi kita setelah orgasme itu, setelah penetrasi gitu kan, itu basah dua-duanya kemaluan baik laki-laki mau perempuan. Makanya harus dikeringkan dengan tisu gitu kan, atau dengan kain. Tisunya jangan satu, masing-masing, laki-laki mengeluarkan tisu sendiri, perempuan mengeluarkan tisu sendiri. Tidak boleh mengusap satu tisu untuk suami istri. Apa? Soalnya hal ini bisa menyebabkan antara lelaki jeung awewe sering derdor, sering saling benci, pahewa-hewa. Ih dia mau boloon, kasalaki cenah nyebutkeun boloon, aneh aing mah gitu kan. Dia jurig sejak salaki, nah kenapa majikan ulah eta, karena eta bisa jadi gitu kan. Wa ahsanul jima, dan paling bagus-bagusnya berjima adalah jima setelahnya itu terdapat rasa giat di badan. Geus ngajima ieu. Aing geus kieu mah pres, geus dikaluarkeun plong. Andek nyieun deui lah bagawe. Gitu kan. Andek ieu deui lah gitu. Nah, itu nu bagus. Puasnya hati, puasna jero hate. Makanya kenapa perempuan juga harus orgasme, laki-laki juga harus orgasme. Orgasme salah satu moal aya nu hiji, satu orang yang ditinggalkan tidak dalam kondisi puas, tidak puas terhadap syahwatnya, yang ada malah ribut gitu. Gitu ya. Wasyaru mayu'aqibuhu, sedangkan jima yang paling jelek adalah jima yang setelahnya itu terdapat rasa coba kesel, lu mah enak sendiri, gua ditinggalin. Wah, kan gitunya. Nah, itu dosa oke. Atau rasanya menggigil badan atau sesak dada. Tadi teh doikun nafsi wa mautu ado, mati anggota badan, terus nandai pusing dan rasa benci pada istri walaupun istri itu dicintai gitu. Dan ini cukuplah sebagai cara yang paling bagus dalam jima. Jadi jima yang paling bagus itu adalah pertama mula abah gitu kan. Mula abah itu caranya bagaimana? Caranya dicium, dipeluk, didemok, dipegang gitu ya. Terus dirangkul, dikelikitik gitu, dibisikin, siling gegel gitu kan. Pokoknya mah. Dan dicari titik-titik kelemahan atau yang bisa menggairahkan syahwat, khususnya kepada perempuan. Kamarita sudah dijelaskan gitu kan. Nah, itu makanya itu cara jima yang paling bagus. Setelah dua-duanya ini sudah dalam kondisi siap tempur, baru dimasukkan farji zakarnya laki-laki kepada farjinya perempuan. Nah, wa adabul jima, adapun adab tata krama melakukan jima itu ada 3. Tapi ada 3 ini terbagi pada saat sebelum melakukan jima, pada saat melakukan jima, dan setelah melakukan jima. Mana salah satu lati qoblah. Adapun ada 3 sebelum melakukan jima adalah pertama mendahulukan takdimul mula abah, mendahulukan mula abah, rayuan dengan cara tadi teh mencium, memeluk, ngelek-ketek, siling gegel gitunya, mencari
titik-titik kelemahan atau titik-titik yang bisa menyebabkan terangsang gitu kan. Nah, supaya apa? Supaya hati si istri senang gitu kan, tidak terpaksa melakukannya. Sehingga ketika nafas istri ini tidak teratur, ciri-ciri perempuan kondisinya sudah dalam kondisi terangsang adalah idza ala nafsaha wa kasru qalqalaha. Tadi nurek dijelaskan, hese kan ngajelaskan pakai bahasa Jawa mah. Wa talabat iltizam, yaitu dengan cara ketika nafas istri ini tidak teratur, ngos-ngosan, cepet gitu kan, dan jantung berdetak, cekel, jantungnya detak cepet ente. Maka, nah disitulah mulailah suami melakukan jima, gitu. Yang kedua, mana wasannya tumuratul hali? Si suami ini tidak boleh melakukan jima kepada istrinya ketika keadaan si istri ini jerum teh jongkok merenya gitu. Seperti sujud, sebab naon cara seperti ini sebenarnya nggak enak, sakit. Jadi kondisi jika jongkok itu dijima diasupan ku si suami molendah ini. Jadi orang jika sujud teh gitunya, sebab naon cara ini berat untuk si istri, atau jimanya eta si istri dari samping gitu kan, posisinya dari samping datangna nggak bisa, sebab cara ini juga menyebabkan sakit kayak pinggang, nyeri pinggang gitu kan. Atau melakukan jima istri itu berada di atas dan suami berada di bawah, gitu kan. Sebab cara seperti ini dapat menyebabkan terjangkit penyakit rahim kumata. Seperti ini menyebabkan jadi atau jima istri berada di atas dan suami berada di bawah. Sebab cara seperti ini dapat menyebabkan terjangkit penyakit rahim gitu. Jadi kudu bae awewe aya di bawah. Bahkan yang paling bagus adalah istri terlentang dan mengangkat kedua kakinya gitu. Laju kakina eta di sengkiekeun kana bahu gitu. Nah, yang ketiga, menjaga muraatu waktil jima, yaitu menjaga waktu saat melakukan jima. Dengan cara apa? Dengan membaca ta'awuzullah, bismillahirrahmanirrahim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Lalu apa? Wahakuz zakari, menggosok-gosokkan kemaluan suami ke dinding farji. Jadi ulah ka diasupkeun. Urang kan farji tanya dua dong kieu tanya. Tah, ieu ulah ka diasupkeun ka dieu, tapi digosok-gosokkeun lah ke samping-samping ieu gitu. Lalu menang si suami eta meremas-remas payudara itu naon, karena nan itu pun menjadi salah satu tadi teh hakul farji hakuz zakari teh ya. Hakuz zakari itu menggosok-gosokkan zakar kepada samping-samping farji itu pun termasuk mencari, salah satu cara mencari titik lemah atau melakukan perangsangan terhadap istri gitu. Bahkan meremas-remas payudara, nyekel payudara gitu. Atau misalkannya menciumnya, atau misal kenangges lah daripada aing boga anak aing nen bekan aing dung namanya aing hayang kan gitu kan. Beunang eta halal malah gitu kan. Pamajikan nama halal gitu kan. Boleh itu melakukan hal seperti itu ya, istrina iya gitu kan. Bahkan atau sebaliknya si istrinya ya nu meremasna menang tuh menang gitu ya. Karena apa? Inilah yang bisa membangkitkan syahwat istri. Ingatnya titik titik syahwat eta di mana be tadi teh kamari teh leher, terus puting ya kan, dada gitu kan, puser. Bar tadi teh salah satunya hakul zakari bijawanibil farji gitu. Wa amalati fi halil jima, adapun adab tiga ketika melakukan jima itu adalah pertama fi awaluha kaunul juhdi,
Nah, pertama diusahakan tenang. Ulah gugurupu, ieu mah abong-abong geus teu kuat langsung diabuskeun teu menang. Harus mula abah dulu pelan-pelan dan tidak banyak bicara yang tidak perlu. Ieu mana naon diusapkeun mang pohong ke laulah wakamang keur diasupan ka. Aduh poho can meuli minyak goreng. Molen dah eta mah. Batal geus moal mood eta mah. Asalnya itu fitah mulinda buruj sahwat, yaitu sebisa mungkin nuka dua ini mengusahakan keluarnya sperma atau mani suami ini bersama keluarnya mani istri. Tadi itu sama-sama orgasme antara istri dan suami. Jangan suami baik egois yang kemudian orgasme. Itu yang paling bagus itu adalah bareng-bareng orgasmenya. Gitunya. Kalau tidak mungkin bareng-bareng, biarkan si istri duluan, baru suami. Karena tidak boleh di antara keduanya itu meninggalkan dalam kondisi kentang, kena tanggung, gitu kan. Itu nggak boleh itu. Nah, sebab hal ini apa? Akan membangkitkan rasa cinta di hati ketika dua-duanya mencapai puncak, dua-duanya mengeluarkan air mani. Asalnya tuh ayasrol bi ikhrajiz zakari. Yang ketiganya, suami ini harus cepat-cepat mengangkat kemaluannya saat si istri sedang mengeluarkan air mani. Kenapa? Sebab hal ini dapat melemahkan kemaluannya gitu. Jadi ketika si istri ini orgasme, gegera suami eta narik heula gitu kan. Tetapi kebalikannya, ketika si suami orgasme ulah waka diangkat. Gitu. Nah, dan suami juga tidak boleh mengeluarkan maninya selain di rahim, sebab ini dapat membuat tidak senang kepada istrinya. Tapi kumaha lamun teu hayang hamil heula di azal mangga. Lain deui eta mah. Gitu. Wa amma salah satu lati ba'dahu, adapun 3 setelah melakukan jima itu adalah hal yang harus dilakukan pasca melakukan jima adalah pertama apa? Memohon pada istri supaya tidur pada arah kanan dari badannya. Jadi si istrinya eta harus tidur di sisi kanan suaminya. Gitu kan. Supaya apa? Tadi eta supaya mendapatkan anak laki. Gitu. Tadi eta sanggeus, ya lalaki di luhur ya. Gitu kan. Geus keluar tas. Ka mana iragagna ka dieu? Apa ka dieu? Gitunya. Makanya kalau posisinya jatuh ke sini, berarti si istri itu ada di posisi kanan suami. Nah, itu akan mendapatkan anak laki-laki. Tapi kalau si istri ada di posisi kiri kanan suami, maka akan mendapatkan anak perempuan. Ini pun menurut penelitian, dan itu juga menurut penelitian ulama ahli hikmah dan uji coba oleh ulama ahli hikmah, dan itu pun atas izin Allah. Makanya Gus Dur anak kami tan lalaki tan leutik eta termasuk mengamalkan fatul izar ini. Makanya 2 kan cewek, nah, pas cowok ngamalkeun ieu menang bener heueuh. Eta gitu. Pada saat keluar orgasme, si istri dan suami ini harus membaca zikir mana alhamdulilladzi khalaqo minal ma'i basyaron faja'alahu nasaban wa sohron wa kana rabbuka qadira. Terus apa yang harus dilakukan? Mengambil air wudu bila mau tidur. Mah capek mah geus nya ke bagi jag isuk dilanjutkeun ngambil wudu heula. Kalau tidak langsung mandi. Kenapa hukumnya sunnah? Nah, dibersihin dulu zakarnya, dibersihin dulu farjinya gitu kan. Dibersihin cebok heula gitunya, terus wudu gitunya. Nah, terus gimana kalau misalkannya mau nambah lagi? Atau dibasuh lagi kemaluannya sama zakar jeung farjinya jika mau nambah lagi gitu kan. Sampai dinya ding. Bener ya? Wa zakaru an ba'dis sikoti annaman qaddamas maullahi wallahu alam bissawab. Robin fa'na bima alam tanam Robi alimna allazi yanfa'una Robi fakina wa faki ahlana wa qorobatil lana fi dinina
tawassalna bita'alumi, tawassalna bitalimi, nawasiha wa antarzuqona amana. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khotimah. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajhnal kafi, likulil kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi. Alhamdulillah alal kafi, salatullah ala syafi, salamullah li muhyiddin khalisna minal balwa. Ya Allah sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi rahmatika ya